Wait. Wah, wah, hebat. Boleh lu diambil lo. Iya. Boleh lu. Lu ambil lagi rebut. Coba gue lihat itu. Iya, lu ambil lagi. Oh, saya kemarin cewek lu ambil kanan, golok diambil, bagaimana sih lu? Ah, besi ini tukar tukar beras sama brondong. Tukar beras sama berondong. Di banteng hitam namanya, Bang. Waduh. Dulu namanya banteng hitam, Bang. Ya. Waduh. Iya, Mas Bang. Ambil tangkap. Oh. Goloknya ambil. Ini golok tajam, Bang, bye-bye, Bang. Iya, lebaran haji masih lama. Oh, lihat. Ah, gantian dah lo ambil tuh. Wah, itu apa sih itu? Buset. Oh, masih Apa penasaran. itu? Buset dah. Agak boleh lihat perempuan dikit yang licin jidatnya ya. Buset dah. Aduh, centeng gimana urusannya ini? Buset dah. Lu panggilin Po Indun gitu, lu panggilin Po Indun. Bang Ibel, bininya saya SMS ya. Abang tenang-tenang aja, Bang. Banteng hitam, kalau bukan juragannya, dia nggak bakal ngelawan. Dia balik lagi, Bang. Nah, emang udah kita pencet. Waduh, potong potong, Bang, Bang, Bang. Iya, Bang, anaknya masih kecil kan? Ah, Bang, Bang, jangan. yo kasih oleh-oleh dah. Jangan diterusin, besok mau ulang tahun. Ya, betul. Betul. Kasihan, nggak ada yang nyium lilin. Ah, kasih oleh-oleh dah. Aduh. Iya. Ya, boleh, Bang. Iya, kalau masih kuat mah. Ya, siap. Budi dah, dikasih dah tambahan tuh, ekstra.